Ilitum karpiara lapen inglong ahawarang kong kedo arat atuman, tribes atuman. Ke itu arong kacari ejat rong kacari pen hello ilitum adet kacari kecing. Rong kacari ialah ke ateng ril. Rong adet kacari ateng ril rong ke. Lasi ilitum karpia tu nge rong asar pulo. Uki tu nge hausa pulo. Lapen ke akhir kaprek atumta rong asarapan kiir kaprek tu. Latum hello political akam ateng real. Lapen non anta ilitum rong asaratum rong ang bong kabisar akam klem nang bomla. Nilita rong asar akam kasi klem long ke rong a problem pinini long le ahoy kasi tonte pinini alam nilita bisarna jasemet pinini ligi pukang tung ke la long le alam apa long le ilitum rong asar tu rong ang bong ilyo bisarna kang sai nang akam du kang sai nang gi pulatan te ilitum rong ahawar lapen adon tin atum long le ko anma kete ahoy kololoma lake chini vet nang gi kasi angge lalong akrang ahut ke lage itum rong asar tum si chini lo hawarta ilitum si rong asar tum si cerai kip lang kip lo lapen itum rong asar tum hawar ang bong si mekara tu pan ilitum hawar pek lo rit pati kilo ram hok pilo non ge ram hok kunang kok lo atema bang akhelam pen patta walam du kok pen aja ilitum ta karbialam pen ram hok kunang kok lo ante ilitum rong asaratum rong ang bong kabisar tegiapan kang sai tegiapan long le ahoy adon tin tu ahoy kololoma lake chini vek nangi upete inside dekte ji aprang hoy ke lage mithang si chini lo seta nono bangke ilitum non six schedule nang dokok pen Assam Land Revenue Regulation si ilitum panang pibor idet lo lapen la soateng si non ilitum council atum Karbi Anglong Autonomous Council tumta cari ibon lo ante rong asar atum hanta isi certificate pilo abinong ke certificate ki pinang dia ron ave rong asar ke laga amithang si ke the lage council laga pe the gali rong asar tum han ke amithang si ke the lage latum phan certificate pipete appointment pipete latum rong asar kandidat ko kupun latung rong asar bom po appointment pitame pipetame la sihala appointment gi pi ko bangela ke chok ki chot alam lo baru lale ason ka pre alam lo sita non ke council long itu claim dun nang kok lo la pot si rong asar atum han long li ahoy alam mekaratum along li ahoy ko nagma ko sonma asamis bengi chitha pulo chitha akopi lapen la rong ahawar kithegi kibian a map labang rong asaratum kenang sokman rong asaratum a methang kasi ritek tum do oji aja kong tabe poisa tabe ke damli ARO office ke damli aja kong tabe lapot si nili ka choning rige ARO office pen council pen rong asar abang putin a rong asar apan
la amethang arong adang tebi acita a copy certified copy cita a copy pf nangi certified pulote halada mondol ta sohi do chat nangi halage mondol bangge initial le do chok si tacho lapen aro bang kalite aso bang asohi do neng certified copy pura asohi do neng lapen ke mondol atom phan ki koi rong asar atom phan la chitha a copy pivek nangi lapen map a copy pivek nangi la sihala rong asar atom amethang arong kang sai dia phan alang litum ajak kong dopo ajak kong abang dolo serta alang litum cini tekpo kang sai dia phan non ke ilitum mekar atum si amethang si ha aso aro office long mondolo long kachuning ridam nilong le adang ke the ko anma adak nombor koloma lapen chithalong ko pisike tokma pu la mekara tumsi amethang si ha aso aro office dam nang ko anke labang ke sumpiklu non ke council atum a responsibility dolo athema council atum si mondol atum rong asar atum phan appointment pidat lo out ke out etema seta appointment pidat lo ante appointment ki pichot amat hak lem ning hang ling klem non ko li puge puno daki alang litum phan rap ta rap dun na alang la si alang litum phan ke rap dun amethang arong ka chepang sai thek pe media pan council pen order pira aro tum aso tum mondol tum la arong din arong asarapan chitha kopi la pen rong isi amep peklang dun ke peklang jot kali a copy certified copy papi pivek nangi neli non rong kang sai aka me claim hut la helo ke thek lom la ke essential lo la ke